¡Cuidado los perritos! Y luego yo sé de las rocas que
Trabajadores, Antonio Jiménez, y de las comisiones obreras, Daniel Bueno. Y vamos a empezar la intervención por el secretario general de la comarca de Cartagena, Juan Pedro Martínez. Para la ciudad de Cartagena y su comarca, estamos aquí más de 30.000 personas reunidas. En Cartagena, 38.000 en la comarca. Tomen notas, estamos en la calle, vamos a continuar en la calle hasta que usted tome nota de lo que quieren los cartageneros y su comarca, sino para solucionar sus problemas, no lo de los ciudadanos. Y si alguien nos da la espalda, nosotros vendremos de frente a este ayuntamiento, a que nos diga todas las cosas. Es una corrección y va en favor de mi compañero. No estamos 30.000, estamos 30.001. Parece ser que alguien está pidiendo paso por allí y por las palabras que ha dicho mi compañero creo y me parece que la alcaldesa ¿dónde está la alcaldesa? Alcaldesa, ¿dónde está? Ascendente dentro de prácticamente, antes de que finalice este año, va a suponer casi 30.000. Con esa comarca que ronda aproximadamente los 38.000, pero que en conversaciones particulares entre mi compañero y yo vaticinábamos que nos vamos a encontrar con algo muy importante. Y eso lo queremos resaltar de cara para que, en este caso, la máxima mandataria de este ayuntamiento, nuestra querida y amada Pilar Barreiro, se siente el cariño, de verdad. Que vendiendo como vendemos una ciudad turística, donde hoy parece ser que nos ha atracado un crucero, pues tengamos el índice más importante, cerca del 62% de esos 23.000, sean obviamente del sector servicios, comercio y hostelería. O algo tiene que cambiar en esta ciudad, o precisamente los cruceros no van a ser la salida más importante. Una huelga pese a las coacciones, pese al miedo, pese a la difamación de los medios de comunicación de la extrema derecha. Una huelga a la que se han sumado, y es justo reconocerlo y agradecerlo, numerosas organizaciones sociales, ciudadanas, sindicales, de todo tipo, porque no solo estamos defendiendo los derechos del trabajo, ejercicio de responsabilidad de los trabajadores y trabajadoras, de los ciudadanos de este país, de Cartagena, el gobierno de Mariano Rajoy y aquellos que les dictan las reformas. No es posible, no es aceptable asumir que el gobierno actúe al dictado de Angela Merkel y de los banqueros dándole la espalda a los trabajadores y trabajadoras de este país. No lo podemos.